Nahan aina ozada jagoi gi lari ama hangbiyo dudi hangabo. Asa ai hangdeda. Kaige. Kamai hangduino. Akhoi paungja do noiga punbagi jagoi sei tawbagi sum ingtapa manbai wani. Jathi bani amna. Aduda aina laik to hanguro nanga kai thongnai na mahangadi aidi kai khumduba. Oh. Aiga khangnei se khangan bada yam ki baiwani ne. As athi na timi. As kai wano ko hairo kai dorage. Mushige ai gamsado akhoi ne jagoi saringai da nangonda lolo na yengidana aduna ne nangonda ne haibiyo na hande takpada lorabani bema. Kai ba. Asingbairo. Asingbaini haiba. Kaino ai gamsana. Asengkiro. Asingbaini haiba. Hore ma. Laktrinaida kaino khara sa haurase. Yadi dunya bazane. Chale adudi ai gamsa ka thorke. Ising sida lay. Kaino ai gamsa ising khataro puthorese. Kaino noibu ising khakdang haidai ne. Adoi gamsa lai kalambagi heiga leitrabo. Haibudi leibani. Layerdi khara puthorodana saminase. Oh, ai puthoragi. Inero. Ai toge. Se. Sida leire ichan khoina chaningai badu. Cha. Sikho. Hau yam yaw bani. Lao Jaslo. Lao. Ngai kho he. Ichan ji na khoi je. Mayam jami na mai maham leibani. Che, nang saudi sharakanu ko. Moina hayo haibagi haibaneba. Dai phabado moi mana chingdagi poraga yokhibani na hai. Khodi na hangai mitai machane na leraga mitai na tamali. Naubi nang na hairido misina baya bawani ko. Asukui ba aiga loinarak pase aina khangdraga moina kamai khangdurige. Radha asengmani mayam su kai khangarabani. Memthoi nangdi moi lekai deini na khangangani asengbai hainabra. Hainei akhoi lekai loi khangarabani. Haiba nungai tabai haidabai wa khaktani. Hey, imanabni thapam phom de lakina. As noi sida ai asin lemai ko. Hey, ai lai sibu yam theng ba. So, tamo, How? nang na pini hadu kaino. Kai noi bu kai pini hagi kene. Nang na ingon da pini hakibado. Kadaino habani. Aina bu kaure me. Se, sawono se. Aina bu kai pini hagi kene. Oh, nang mun hal bil phangya. Agi sanagi kudo ma pini hakidanya. Kaure ne. Se, Kauni ni nang. sawono ba. Sanagi ne khudop ta nate. Sanagi lik chu sabi doini. Khuji su adagi sana su loi na sabi doini. Aduna ngasi di sawono ba ko. Nang di pini. Sini dah. Ai silir abadi les habi ari bi ora bani haba. As, ai ni doktor engineer imana ba sini mamangda. Nang na kudo to pirani ismai na mi kun magda hauri aduga. As, ai ni ba ai. Sani? Nang sanagi khudop sani. Ai no pi bu sabi ngam ka. Kaya da mo. Haide. Nubi bande da. Ai nang singdere da mo. Hajinu pi hadu kanano ba. As nang dona fajaba nubi amta udri aibane me. Aina tikam samsa ta ije. Khoi chana tu mai natra. Ama palam na koi. Sana tu mai nang ke dori. Ana ke dori ta mai so. Chalo hoy. Ngai so ya. Hoy chale. Oi. Moi na kara kalaga. Lai pare gupta bado. Ai ki mang tare ma. Ai ki punsi na lai ma kai di kau ga moi ma. Nahan aina ozada jagoi gi lari ama hangbiyo dudi hangabo. Asa ai hangdeda. Kaige. Kamai hangduino. Akhoi paungja do noiga punbagi jagoi sei tawbagi sum ingtapa manbai wani. Jathi bani amna. Aduda aina laik to hanguro nanga kai thongnai na mahangadi aidi kai khumduba. Oh. Aiga khangnei se khangan bada yam ki baiwani ne. As athi na timi. Akhoi paungja do khara jathi baini. Adoi kanam hangene. Nang chaudi chawkono ko. Kai wano. Noi jawai tamamda Krishna sabam yawe. Aduna nangonde he lon tharum tawe ji chumbro. Kana haiba. Mina haire. Is hoi bungo noi sakhum chatpada leisabi macha mayamga injang seminaraga irang sagatnabado adumaina akhoi jagoi tampham dadi tawdi.
ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯀꯠꯇꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯅꯤ ꯑꯣ